Nethon ni sefydlu gôl yn 2002 pan oedd Cymru yn chwarae'n erbyn Azerbaijan. Oedd criw ohono ni, oedd yn cefnogi Cymru, wedi mwynhau gymaint yn dilyn yn tîm dros Ewrop. O'n i'n teimlo, wel, beth am i ni roed chydig bach nôl mewn i'r gwledydd yma, i'r bobl yma, sydd wedi bod mor glen gyda ni. Y tro hwn, rydyn ni wedi penderfynu teithio i Bosnia, gyda'r car yn llawn anrhegion a dillad ag ati, a chodi arian ar y ffordd, ac ymweld ag elusennau yn Ewrop o'r ffordd yma. Ar ddiwedd y daith, ni'n cyflwyno'r car i elusen ym Belgrad sy'n gweithio gyda teuluodd yng ngogledd Kosovo. On Thursday, we went shopping with Elisa from the home here, and we bought a dishwasher and a washing machine for them to use in the orphanage, as well as other electrical goods. And these have been donated from all the contributions from Wales fans in Cyprus last month. We raised €5,000. It's important simply because we're just putting something back to people who are less privileged than us, in that sense. We're coming on these trips anyway, so we try and raise some money and see the smiles on the children's faces, really, and help out as much as we can. Wales in Welsh is Cymru. Can you say Cymru? Cymru. Very good, da, yeah. Gall unrhyw un helpu gôl, mae clybiau PêL-DROED Abertawe Caerdydd wedi bod yn arbennig o hael y tro yma, Cymdeithas PêL-DROED Cymru, a chlybiau bach hefyd yn cynnig kits ni. Felly os yw pobl eisiau cynorthwyo ni, chwiliwch amdano ni ar-lein, Gôl yw enw'r mudiad elusennol. Dyw ddim yn glwb gaeedig, mwy o bobl sy'n helpu yn gwaith ni'n gorau'n byd i ni. Come on, Wales against Bosnia today. Come on, Bosnia.